Darn o goedan oedd yn tyfu yn yr ardd yma ydy hwn. Coedan bers neu gellyg yn Gymraeg. Mi oedd y goedan yn rhan o'r lenillad, a dyna pam mae yna gortyn yma. Ddoeth o ddim o'na achos mae'r goedan wedi tyfu amdano fo. Pan o'n i'n blentyn, dwi'n cofio taid yn deutha fi mai fo dyfodd y goedan allan o had y ffrwyth. Felly, cof am Robert John Owen, fy nhaid, be dwi am wneud ydy llwy garu efo'r darn yma. Dyma un o batryma fy nhaid a'r un dwi am ddefnyddio. Dwi wedi bod yn llifio a pleinio ychydig, ac fel hyn mae'r llwy yn edrych ar hyn o bryd. Y peth nesaf i wneud ydy i dyllu a llifio'r ddwy galon ar darn yma. Dwi wedi tacluso y ddwy galon ar darn yma efo ffeil a sandpaper. Dwi hefyd wedi llifio
o gwmpas y llwy, bron i gyd. Ond cyn gorffen y gwaith yna, dwi anna'n llifio ar hyd y llinell yma efo'r banso bach, a dyna dwi am wneud nesa.